Demek İskenderiyeli meşhur Baba Oruç ve kardeşi sizsiniz. İyi. Ben de hep merak ederdim. Babam hangi ipsiz sapsızları ağabeyimin yerine oğul edindi diye. Bismillah der demez ağzından işler saçmayasın. Yeni geldin. Bilmezsin beni. Biz seni tanıdık. Sen ne bizi tanı. Tanış olmayız diye bir şey demem. Hani tek gemin dahi olmadan sultan olmaya kalktığın deryada adım namım bilinir. Deryalar var ya, ben o deryaların her yerinde iş yaptım. 7 derya, ne babam gibi yüzü yumuşak. Şabbas. Ne de korsan paçavraları gibi ezik belleme beni. Belli ki bunun yelken... Hadi ağam biz gidelim. Kendileri kopmuş. Bizim gazabımızda alabora olmasın.